N tɛha n daa yɛlli ka di zaŋ controversy pam na. Dini n-nyɛ shɛba ni ti ma yuya pam i platform zuɣu. Hali shɛba yɛliya wa ti yɛli ni m bom doo bee n yɛlimi ni kaman paɣa n-niŋ o yidana bee n kamina Dagbaŋ ni n ti saɣim paɣaba. Yes, yes, I can, I have seen a lot of comments regarding to ti daa niŋ program shɛli. Ka a mi binshɛɣu, ban call ma zaaha n yɛli ba mi yaa, yi m mali ba mi bɔri laara. Because n yɛli la di Naawuni zuɣu, Alkur'aani ni yɛli binshɛɣu din ka n yɛli. So o ni bɔri ni n yɛli shɛm maa kaman yaa. Di chɛ ka di niŋ a ansarisi ka paɣaba dɔɣira. Alkur'aan yɛli ni paɣaba kundu jilima zuɣu. Chɛ ka n yɛli a yaa, ti da Alkur'aani yɛlimi yaa, ni ti paɣa mini doo laɣindimi yaa.